Italiano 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 Che fortunato che hai queste località splendenti Se io ero italiana Ispezionavo Tutti i giorni Questi luoghi Ininterrottamente Le ville di Bella Presenza Le costiere variegate E che bel pezzo di castello Pieno di pitresità Italiano, tu sei fortunato Io? Io devo transitare milioni di chilometri Per poter amare Questo posto meraviglioso Perissimo Ma tu? Ce l'hai nel paraggio Memorizza Ogni volta quando tu occhi sul divano E non per lustri Un estraniero Piange Si entrista Italiano Tu smarrisci Una grande occasione Pensaci meglio Non so stare sul divano Dai, su, partecipa A giornata fai d'autunno Tu che puoi Tu che puoi Fai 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 Tu che puoi Fai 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 Fai